Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui Mathêô pô mơyang. Khua Yang Adai. Črăn 11, mơ̆ng glông 2 truh pơ 11. Amăng sang mơnă, Yôhan hmư̆ hing dŭm bruă Pô Kristô ngă. Anŭn ñu pơđar ƀing pô juăt tui ñu, kiăng kơ tơña Yêsu Khua: Ih yơh mơ̆ Pô amra rai, ƀôdah ƀing gơmơi brơi dŏ čang pô pơkŏn dơ̆ng? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ƀing anŭn: Nao pơhmư̆ brơi bĕ kơ Yôhan dŭm tơlơi ƀing gih hmư̆ hăng ƀuh. Ƀing bum thâo ƀuh, rơwen thâo rơbat, djơ̆ khŏng agaih, tơngil thâo hmư̆, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ, hăng tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi laih kơ ƀing ƀun rin. Mơyŭn mơak kơ pô ƀu tơhneč rơbuh ôh yua kơ Kâo. Laih gơñu nao, Yêsu Khua laĭ kơ khul ană plơi pla pô tơhnal kơ Yôhan: Ƀing gih tơbiă nao pơ tơdron blač lăng hơget? Lăng phŭn bơrơbô angin pưh hă? Biă dah ƀing gih nao lăng hơget? Pô pơhrup sum ao bun hă? Samơ̆ ƀing pô pơhrup sum ao bun dŏ amăng sang pơtao. Biă dah ƀing gih nao lăng hơget? Lăng ha čô pô ba hiăp Adai hă? Sĭt Kâo laĭ kơ ƀing gih, hloh kơ pô ba hiăp Adai dơ̆ng. Hmâo čih laih boh tơhnal kơ ñu: Anai Kâo pơđar ling jang Kâo nao pơ anăp ƀô̆ mơta ih, ñu amra pơprăp jơlan ƀơi anăp ih. Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, amăng khul ƀing pô tơkeng rai mơ̆ng ƀing đah bơnai, aka ƀu hmâo tơgŭ hlơi ôh prŏng hloh kơ Yôhan Pô Pơñŭ. Samơ̆ pô đet net hloh amăng dêh čar pơtao Adai jing prŏng hloh kơ Yôhan. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal klâo bơyan čang thŭn anai. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta Pô Pơtlaih rai laih. Mah ta dŏ amăng tơlơi tơnap tơnŏng, kah hăng ơi Yôhan anai, ñu dŏ amăng sang krư̆. Pơtao Hêrôđê mă laih krư̆ ñu. Kơplah kar hăng ñu laĭ, ñu jing hiăp pô ur amăng tơdron blač: Pơprăp bĕ jơlan kơ Khua. Ñu pơprăp jơlan kơ Yêsu Khua, Pô Pơtlaih. Amăng tơlơi ñu pơñŭ brơi kơ ƀing Israel rai pơ ñu, pơñŭ amăng ia Yôrdan kiăng kơ pơƀuh ƀing gơñu wơ̆t glaĭ, kiăng kơ pơplih tơlơi hơdip. Hăng ñu pơñŭ laih mơ̆n brơi kơ Yêsu Khua. Lơm ñu pơñŭ brơi kơ Yêsu Khua, anŭn yơh ñu ƀuh adai pŏk blang, tơhak hĭ. Laih dơ̆ng hmâo čim kơtrâo rai găm ƀơi Yêsu Khua. Hăng ñu laĭ, laih dơ̆ng hmâo hiăp dơ̆ng hăng mơ̆ng ngŏ laĭ anŭn: Anai yơh Ană Kâo kiăng khăp, Pô Kâo ƀu eng. Hăng ñu laĭ anŭn pô pơđar laih kâo rai pơñŭ anŭn, ñu laĭ ih ƀuh Jua Adai rai dŏ ƀơi hlơi, anŭn yơh pô amra pơñŭ amăng Jua Adai. Ñu laĭ mơ̆n, kâo anai kâo pơñŭ gih amăng ia, kăn kơ pô rai tơdơi kơ kâo, ñu pơñŭ gih amăng Jua Adai. Anŭn yơh, Yêsu Khua rai, bơyan Khua Adai rai, tơlơi phrâo phrang, jing ñu rai pơñŭ ta amăng Jua Adai. Ñu rai pơthâo brơi kơ ƀing ta Jua Adai. Ta hơdip mơ̆ng Jua Adai. Anŭn yơh phŭn tơlơi đaŏ. Anai, pơtao Hêrôđê mă ơi Yôhan krư̆ ñu hăng ta amra thâo, Hêrôđê amra čŏng tơkuai ơi Yôhan mơ̆n. Yua anŭn yơh anŏ thâo ñu anŭn dŏ amăng tơlơi tơnap tui anŭn anŭn. Ñu kiăng kơ thâo hă, ƀôdah ñu tui gưt laih, ƀiădah ñu kiăng kơ ƀing pô tui ñu thâo krăn Yêsu Khua. Yua anŭn yơh ñu pơđar dua čô nao tơña Yêsu Khua: Ih djơ̆ pô amra rai, ƀôdah mơi dŏ čang tơguan kơ pô pơkŏn dơ̆ng? Anŭn yơh Yêsu Khua laĭ gih glaĭ ră hmư̆ hăng Yôhan, dŭm mơta tơlơi gih ƀuh hăng gih hmư̆. Ƀing bum thâo ƀuh, rơwen thâo rơbat, djơ̆ khŏng agaih, tơngil thâo hmư̆, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ. Hăng tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi laih kơ ƀing ƀun rin. Anŭn yơh dŭm mơta tơlơi pơƀuh Yêsu Khua rai laih, ñu yơh pô rai biă mă. Huăi čang tơguan kơ pô pơkŏn dơ̆ng tah. Yua anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta thâo tui gưt kơ ñu, ah in kơ ñu, jao drơi jăn pran jua ta kơ ñu, rơkâo ñu pơtlaih brơi kơ ƀing ta, rơkâo ñu ngă khua ta, rơkâo ñu pơsuaih brơi kơ ƀing ta. Hăng tơdah ih hmâo ƀuh dŭm ƀing ƀun rin dưi hmư̆ tơlơi mơak klă, hăng ƀing bum thâo ƀuh, bum gah pran jua, bum gah drơi jăn dưi ƀuh, ƀing duăm ruă dưi aga suaih, ƀing tơngil thâo hmư̆, ƀing djai tơgŭ hơdip glaĭ. Anŭn yơh, gah drơi jăn hăng gah pran jua. Tơdah ih ƀuh hmâo tơlơi pơplih tui anŭn, tơdah ih thâo krăn hăng ih dưi mă bruă anŭn mơ̆n, anŭn yơh pơƀuh Yêsu Khua rai laih. Ƀing ta čơkă tŭ ñu bĕ. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.